вай ала гӀиллакх а оцу маттаца мичахь гӀиллакхаш ду-кх вай хьеха дезаш. Чохь хьеха деза, ара а хьеха. Ара а ваьлла, хӀинца ураме дӀавоьдуш, соьга хьехалург ма дац вай кегийчу наха. Ас сан цхьа кхачам бацарш аьлча, со а царна везарг вац, цунах а тӀаккха хӀун дан деза? Школе. Вай бераш гуллуш долу меттиг мичахь ю? Вай бераш гуллуш долу меттиг школа ма ю. Уггар хьалха. Хьалха и садик бохуш йолу меттиг яц цигахь, берийн беш аьлла, цунах берийн керт аьлла цара. Цигахь гуллай. Юха цул тӀаьхьа хьалхарий класс ю вай. Иза нохчийн мотт декъаш бакъ хир ду бохуш, хьуна дагадогӀу иза цкъа лелар. Ну, ца яккхахь бах ас. Цига дуй, тӀаккха пхийттара йолчу, исс класс чекхйолчу хенахь, и кхоалгӀа дакъа дуй хьуна. ИтталгӀий, цхьайтталгӀий классий, кхин цхьа дакъа а ду хьуна. Оцунах, оцу гӀиллакх нохчийн маттахь хьоьхуш, и гӀиллакхий предмет ца хилий, вай гӀуллакх чӀогӀа тиша ду. Цхьаъ аса ду хьуна. ШолгӀа делахь, вайна юкъахь оьхьаза кегийчу нахана юкъе, вай хӀорманаш лелаяхь, хӀуъа де маттаца, бӀаьргаца оьхьазлонаш ю аьлла хета суна, хууш верг АллахӀ ву. Оьхьазлонаш школе вахча ас хетара, ехаш, парте ехаш, йиълагӀа класс хилийла, пхиълагӀа класс, кӀант ву, йоӀ ю юха-юха. Эхь берг. Ду, ас оцу хьехархочо хӀун бахьана ду и йоӀ кӀант цхьаьна Ӏа хадар? Бахьана хьадийцинчу суна. ХӀун дикалла ду аш цунна? ХӀун говзалла ю аш царна Ӏамош? ХӀун эхь ду аш царна? Аьлла, церан ала дала жоп дац. Ас баха. Тахана Россияхьа 700 интернет чуьра ю, и материал ю яц ца хаьа суна, и цхьана оьрсийца а йийца иза, 700 школа ю, раздельное обучение ала цунах, А класс исслогӀа хилийла иза, я бархӀлогӀа, пхиълогӀа хилийла, А класс зудаберий йолуш, пятый А хилийла вай, пхиълогӀа. Важа и зудабераш, уьш юх-юхера класс юй, уьш къастор. ХӀун ду? Юкъера оьзалла ца кхабийта, ца хилийта, юкъера дӀаялийта. И звонок ма-тоьхна арахь гуш бу уьш, баккхий ма-хиллинехь уьш вовшашца каро бу. Ванахай, сонахай каро бу или. Зудабераш йолуш. Жима волуш дуьйна дахьа и Ӏадат, и гӀиллакх царна оьрсий вай, оккха хӀун ала цунна, законодательство, цунна бакъо ю вайн, нела оцу вай дай-наноша заявление яздичхьана уьш къастаде аьлла. Ас еш ма де, закон ма дешна. ТӀаккха цундела иштта хьадогӀуш и моменташ ю. ШолгӀа делахьа, соьга хаьттича, тахана вай шарахьа, цхьана шарахь лаша, хӀинца статистике хьаьжна со, 11 эзар адам ду-кх вай дӀадовлуш баккхий нах, шарахь окху Нохчийчуьра. Хьуна а, суна а, вайшинний, нохчий дикалла йийцича, хьайн да велахь, хьайн гергара нах белахь, хьан доттагӀий белахь, хьо цхьана новкъа воьдуш, цхьа нохчий хьуна гинехь, цхьа мича агӀора а, хьуна цхьа хӀума дика хӀума йийца ши-кхо истори йоцуш ма вац хьо а, со а. И дикалла йийца. И историша проект йолуш ю, и йичхьана, школе гӀола омра хилчхьана, хьаена оцу берошца школе, яхьа-яхьана, цхьаьна литературный яздан оьшуш дац, информаци хьаелчхьана. Тахана 600, 500 том оцу библиотеке дӀахӀотто йиш ю вай. И болх бичи, хӀунда со волчу хьабогӀу, бер бераш хьадогӀучу хенахь, цара хӀун до? Дада тхуна иштта аз аьлла, дийца аьлла, важа аьлла. Лаьахь а ца лаьахь а, со юкъе озо-кх цара. Шайн да а юкъе озо цара, нана а юкъе озо, тӀаьхьаре суна тӀаьхьа а бовлий, и хьадийца бохуш. И хӀораммо яздина истори хьагуличи, вайна тахана шарахьа 50 эзар кхин юха а йогӀург йоцуш, хаарш дуй, историш, нохчийн истори, микроистори эр ду вай царна, уьш йовш йогӀун дӀайоьдуш ю хӀора шарахь, тахана а, хӀора лаш волу саг шеца дӀа, со кхана дӀавалахь, ас сайн мел ховш дерг, ас мел дукха дийцахь, ас дӀагӀодду. ХӀунда аьлча ас-м и яздина цхьадерриш охьадиллина. А массо а хиг ма вац иштта яздеш, охьадиллуш. ТӀаккха и яздичи хьуна хьан доьзалхо еш яц хӀума. Цо йоьшур а ма яц. Вай юкъара хьал, среда аьлла ас кхуьш цунна юкъара, и хьал тада дезаш ду, дика ойла а йина, хӀунда тахана кхуза вехаш хьоьца, иштта хила деза, иштта хила деза дац, вай вовшах а кхетта, вай Ӏилманчаш, вай цунна бала болуш нах, вай дешна нах, массо а хӀума. Оцу балхана тӀе тидам бахийта беза хила, хӀунда аьлча тахана 21-гӀа бӀе шо ду-кх вайна схьадоьдуш тахана. Вай бу оцу интернетах, оцунах вай веддаш а вагвац цунах. Вай дан хӀума дац. ТӀаккха хӀун дан деза? Олуш ду-кх, вай мостагӀчух вай доттагӀа ван веза олуш ду-кх, цхьа оьрсийн ду иза, да, ас нохчийн маттахь аьлча, вай мостагӀчух вай доттагӀа ван веза бохуш дерг хӀун ду аьлча, муххале диллина лола тоьхна. Цигахь ахь буьйцуш болу и программаш, уьш мультфильм елахь, кхидерг делахь, кхидерг, тӀаккха ловзарш делахь, цунна харжаш еза. Иза я бизнес эр ду вай, цхьа яхь йолу цхьа бизнесменаш бац, я цигахула, я Ӏедал харжашкахула мин хила йиш яц. Кхуза вехаш волу шега-хьега далур ма дац и мультфильм яккха хьуна хир мел дукха ахча деза а дац сан. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, сан кхузахь яздина ду, вай электронный словарь ю, окху академехь йина, Умар-Хаджиев бохуш фамилия йолуш, доктор наук. Иза а ву, и хӀума дина бохуш, Абу Исмаиловс цара вийцира суна, иза цуьнца къамел хилла сан. И дика хаза болх беш бу уьш. ТӀаккха и электронный хилахь а, муха делахь а, оцу хьо Ӏаш волу меттиг тӀехь, стол тӀехь, хьуна мичча хенахь хьаэцна, иза хьаийлина, хьажа езаш ю-кх. И хила дезаш ду. Ахь дуьйцу и масс-медиаш юй, уьш хилча дика ду, но царех уьш муха вовшахто деза, хӀун ду суна ца гӀерта. Но хилча дика яра уьш, хӀунда аьлча вай тахана оцу дахарехь Ӏаш ма дуй вай. Оьрсаша, кхечара и шайн болх хьакхоьхьуш бу. Цара ахь элира кхана, тахана цара буьйцуш берг оьрсийн мотт бац. Аса аьлла, аса, цхьацца болу гӀазкхаша сан дуьхьал кхаьчча, цара цхьа пхьар мотт бийцича хенахь, аса: «Говори на русском, а не на собачьем языке». А что это? А я не на русском. А сквернословие — это собачий язык на любом языке, бах. Ва? А нохчийн маттахь пхьар мотт бийцахь, оьрсийн мотт бийцахь, жӀаьлин мотт ма бу иза. Цундела оьрсийн маттахь хьайн оьрсийн мотт бийца, али, иштта олуш ду. Иза чӀогӀа оьшуш хӀума а ду, оцу хьокъехь дийца кхин дуккха хӀума дара иза, тӀаккха доцца муха дийца деза. Ца хета суна, тӀаккха хан ца яц вай. Чеченцы слово даю. Калёный булат сломать и согнуть легче, чем их. Характер, приличие, нет в них изъяна. И в степени самой высокой их собственная честь. Нохчийн нах, ас дош ло-кх, дахчина болат, сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, гӀиллакхца карор дац гӀалат, уггар сийлахь дерг шайн сий ду церан аьлла. Цигахь гӀиллакх ду, амал ду, массо а оцу биъ могӀа ю.